Hey, Dai! I'm Jay was greeting you a happy 90th happy 90th birthday. I'm wishing you many more birthdays to come. Tas be responsible. Yung mga pinagsasabi-sabi mong mga pag mag-19 na ka, pag matiguang na ka, mag-responsible na ka, kanina dyan ang time nga. Pag-awas na dyan yung mga gipang bati. Tas kanang mahimo nang takang dependent sa imong sarili. Kaya naman imo na dayo guys. Tinuod lang kung ako'y na ikaw sus. Watas na kay karon ba. And be healthy, be happy. Ta kanang safe ka dira. Happy ka. Happy ko. Happy good ka. Na. Olam. Be good. God bless. Happy 90th birthday. Bisag layo ka diri. You'll be my friend. Stay put lang ka sa akong heart. It's my friend. Love you, mama. Chup chup. Guys, ako sa Japan na. Later, adoro ko dira. Ano mas message eh? Hinupuon. Bitaw, kanang sa tinuod lang. Before kanida ko, no, nagugmi ka ng kalain sa imuha. Kay kuan mong good, kanang murag na bag-o ka, ato nga time, murag wala na kay time, daghan kay kag palusot. Pero may mahimo, kay mauman ka, kamuha lang, ipakita, ay, isulti lang namo nga, unsa mong nabantayan sa imuha. Maulang, unta, kanang, i-treasure minimo as a friend. Manginanglan ba si mong effort ba para ma-accept na mo tanan kung unsa ka. Maulang, kanang, unta, di minimo malimtan, bisag layo ka. Stay put lang tayo sa mong heart as a friend, lover gods. Me, Jaywas. Maulang to, God bless you. Happy birthday. Mama, chup chup. Thanks sa friendship ha. Love ya. Walang. Happy birthday! Ano to? Oh, sunod, ikaw na po, Day. At yes, unya na ako tanawon. Kung kuanda, masing mga Sorry, wala nagpalo.